Meurijah-rijah, i jibeuteuet meugrong-grong. Ha, ni kata, ipeulét, ipeujeuet lé cit. Igob i watèe meuapui ipeuneutôi, igob nyan geucok batèe cit geuuet bak teupak, itam teupak. Ya, ya. Na jeuet, ya, maka na dua boh makhluk Tuhan lam meuseujid nyang hana teubiet teu. Maka teumpat nyang mulia nyang peurtama Ka'bah, nyang keudua meuseujid. Nyang keulhèe teumpat nyang mulia adalah rumoh nyang na ureueng baca Quran. Atau ureueng baca kitab-kitab nyang menyangkut deungon syariat. Nah, maka Aceh nyoe jameun Teungku pernah jibeudôh cahya Aceh nyoe. Nyan lagèe lôn peugah tanyoe teutap meucahya. Ka'bah cahya teumbôh ban tujoh lapéh langèt. Meuseujid jibeudôh cahya teumbôh ban tujoh lapéh langèt. Aceh nyoe jameun hu Teungku ban saboh Aceh cahya teumbôh ban tujoh lapéh langèt. Uroe nyoe ka lheueh cahya. Pakon lôn peugah meunan, jameun ureueng Aceh rata rumoh na beuet. Aci neu jameun di meuseujid, habéh di seumayang, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum." Cit ka na ureueng, "Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin." Ya rutin, Bu. Kadang na nyang lhèe uroe sigoe, na nyang sigoe minggu sigoe, Yasin sabe-sabe meuseujid. Teukeudi teungoh geubaca Yasin, pluek maté lampu, meugabu geutan. Pakon? Mandum saré jeuet hafai Yasin. Uroe nyoe pane lom. Tanyoe-tanyoe laén mantong jeuet hafai Yasin. Langkah. Yasin kadang lé taeu jameun ureueng jih watèe tabeuet-beuet aleh ba jameun, tadudoe pajan baca Yasin lom. Watèe ka na aneuk miet meulimong boh. Ha, nyan pih watèe meulinggai lakoe, lakoe meulinggai. Watèe meulinggai lakoe meuduek kalon di ateueh manyèt lakoe. Pép-pép lom. Aku peugah bak droeneuh, aku pi pajoh boh panah, hana patéh. Droeneuh na lambung. Droeneuh ngon bak ureueng inong laén neudeungoe, mantong lôn peugah ngon deungoe. Ureueng laén dipat sampoe rumoh Paleman, seutrok ka 6 buleuen hana geumeulinggai. Droeneuh langsong meulinggai. Di malaikat pih salah cok. Droe malaikat pih salah. Lagèe nyoe droeneuh ka meulinggai. Listrik soe bayeue lom. Rumoh nyoe soe peugah lé keuneuk dapu hana gèt lé. Aneuk miet bak sikula soe tanggong, bak dayah soe peumiké. Droeneuh mangat idéh nyoe, keudroe. Geupike lakoe, lam hotel jai. Geukheun keu lakoe, droeneuh mangat, nyang susah lom. Muda geukheun deungon, bèk pèk-pèk. Baca Yasin, keupeue pèk-pèk? Lah, aku pikir, dari lupa malam abah aku mati balong, kan peugah beuklam aku bijak. Ni, jua dah kena, ka deungoe. Ka baca Yasin. Lah, aku baca Yasin kena. Baca Yasin, nyang keubaru guru Yasin. Maka 18 thôn lôn guru Yasin. Geumat ju Yasin bak aroe. Yasin! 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 Kan tentang ka adoe ya, Yasin. Yasin! Bukan bau tu, rupanya hidup dah Yasin. Dipikir je ke mana? Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Ala siratim mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Baru dikejar, buku amin lah ya. Ata hantom tapeubeuet. Nyan ladôm kan? Nyan keunan ureueng peugah, "Hai Teungku, nyan ladôm peugah lucu kan, peugah nyan nyoe cit ka kah keunoe cit ka peugah kah." Meunyoe hana biasa, hana peuneuk tes. Ladôm peuék surat keu panyang, teutrok keunoe kon surat nyan baca peue laén peugah. Cindeng bang. Ureueng azan, azan tak ka enteng that azan, tapi na ureueng salah teuga azan. Napa panyang, tapi salah. Hayya 'alas shalah. Allahu Akbar. lom Allahu Akbar. Hana biasa dong imum. Ureueng na biasa dong imum. Itulak deungon nyan yue dong imum. Neudong ju keudeh. Cak biak dong, geupike jeuet nyan. Tinggai alah ka nyan bah jih. Pasang dek ni nyang peugah inoe lom. Nyang peugah bak bajèe. Allahu Akbar. Fatihah ka jeuet gila. Itu doa ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Qul hu juga. Inna lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan. Allahu Akbar. Dia tu inoe bak mi. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, subhana rabbiyal azimi. Teudoh sami'allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultani. Betul, betul, betul. Amin. Ini dah lain jawab. Kan? Meunyoe meunan tapuwoe bak jameun ku Yasin rata meuseujid. Yasin. Di meuseujid Yasin ramé-ramé. Di sampéng meuseujid, rot uneuen, na rumoh. Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an. Ureueng baca surah Ar-Rahman. Siblah rot wie meuseujid na rumoh lagèe. Di rumoh nyan, "Idza waqa'atil waqi'atu laisa liwaqa'atiha kadzibah." Ureueng baca surah Waqi'ah. Ikeue meuseujid rupanya na rumoh lom. Alhamdulillahilladzi anzala 'ala 'abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Ureueng baca surat Kahfi. Ilikot meuseujid, itimu meuseujid, rupanya neukona aneuk miet ibeuet dan mugrit. Neukeujeut rata rumoh jibeudôh cahya. Alif diberi a, alif diberi i, alif diberi u, a, i, u. Alif diberi a, nun diberi na, ki, pum, mim diberi kom, ing, kundum. Tu oleh ka ai, peue ka peugah kundum ma ku. Anakom, oh, anakom. Rumoh beuladeh likot nyan lom rupa nyang ulôn beuet cit dan mugrit. Alif diberi a, ba diberi bu, a, bu. Dai diberi tau, sai diberi si, tau si. Abu Tausi. Likot rumoh nyan, Abu Wali. Rata rumoh nan Abu dumi keu, gata bala. Itanyong ureueng Aceh, alif ba diberi ab, ba diberi ba, ab, ba, gitu kan. Atau alif ipoh dai diberi ad. Tengok alif ipoh dah keu awak Aceh. Awak Jawa na cit rupanya meukawen keunoe ceurak manyang, daripada Jawa tu. I Jawa nyan pih teumeubuet cit jameun. Oh, Jawa Medan, meukawen keunoe. Ha, rupanya ureueng inoe geujak Medan, geujak Mekah-Mekah, meureumpok teumeulintèe awak Jawa. I Jawa nyan pih teumeubuet rumoh. Jawa ni po ba daripada ab, awak Jawa ni geubok ba maté. Ya. Jadi kan udeb nyoe ada udeb lam Quran nyan, cit lagi lam Quran. Itu mupoh lam Quran, itu mupoh lebih kan. Ya kan? Alif po ba, alif po ya, alif po dai, alif nyoe, ba po wa. Itu mupoh, mupoh. Nyang keujeuet udeb nyoe lam dunia sabe mupoh, mupoh. Itu nyoe po nyoe po, po jih, ureueng jih po, po nyoe. Ureueng nyan awak Jawa ka ipoh awak nyoe Imam Masykur ipoh. Di Jawa ipoh Imam Masykur. Nyang Imam Masykur nyoe, Aceh nyoe na Imam Lasah ipoh. Nah. Imum cit, imum cit ipoh. Ha, beuna. Ipoh. Nyang keujeuet ka bahasa Quran tu, na alif, alif nyang bari hati geukheun bahasa Arab patah, ya kan? Patah. Nyang keujeuet na ureueng patah lam dunia. Ka dipatah, pupok unda patah. Lagèe lam Quran. Alif nyan na alif kan, uyueb geudeh. Nyan kisra bari uyueb, uyueb. Nyang keujeuet na ureueng teuh lam dunia nyoe uyueb tinggai. Gobnyan ka alif nyan kan alif sukun, sukun maté. Ha, alif teumpoh-teumpoh, sukunon jazmon mati, maté, sukun maté. Nyang keujeuet na ureueng lipoh maté ni. Kan dalam Quran juga. Cuma bak akhé bak Quran nyang mangat itu, wa salamu sejahtera. Nyang ubé nyang ka patah-patah, nyang mati-mati mandum sejahtera. Ya, meunyoe na Quran. Nyang keubeuna udeb di alam dunia. Ya, bukan, meunyoe meunan rata na ureueng beuet jameun ka, nya, meunyoe meunan teumpat nyang meucahya adalah rumoh beuet. Alèh nyan na lom teumpat nyang meucahya lam donya nyoe. Ya, peue ta? Rumoh nyang na aneuk yatim. Ureueng po rumoh gèt, peubuet gèt keupada aneuk yatim. Maka lagèe bunoe na santunan aneuk, ya, berarti yakin di lam gampông Jeulat Manyang na rumoh nyang na aneuk, ya, teupo rumoh. Teupo rumoh nyang na aneuk yatim. Rumoh inong janda. Ka teuntèe lakoe ka meuninggai kan, ka janda kan. Janda, ya, rumoh janda na aneuk yatim. Tapi janda nyan teubagi dua. Na janda nyang na aneuk yatim nyang meuninggai lakoe. Na janda saboh teuk. Kon meuninggai lakoe, itinggai lé lakoe. Lakoe ka meukawen laén. Atau lakoe han geutueng nyan, atau gobnyan han geutueng lakoe. Pokok jih gobnyan janda. Aneuk gobnyan ka aneuk yatim. Ha, sebab na ayah mantong. Teuma ayah ka meukawen laén. Ha, gobnyan teumasok dalam kategori janda bolong. Putar aku nama laén. Meunyoe meunan rumoh nyang na aneuk yatim jibeudôh cahya. Meunyoe meunan ka, donya hina na teumpat nyang mulia lam donya. Nyoe teumpat mulia, teumpat mulia. Artinya na lom buleuen mulia. Buleuen mulia. Peue buleuen mulia? Dalam sithon 12 buleuen, na buleuen nyang geupeumulia lé Allah, buleuen Ramadan. Dalam buleuen Ramadan na malam simalam geupeumulia, malam Lailatul Qadar. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Malam Lailatul Qadar leubeh gét daripada 1000, dan siuroe, maka geupeumulia. Artinya na lom nyang geupeumulia lé Allah, peue geupeumulia. Dalam sigoe minggu na uroe siuroe geupeumulia, uroe Jumat. Artinya di antara buku-buku, meujuta buku, na saboh buku, meunyoe basa tanyoe takheun kitab, itulah Al-Qur'an nyang paling mulia. Di antara makhluk-makhluk, rupanya na sidroe makhluk, yaitu nyang paling mulia, Nabi Muhammad. Haba geutanyoe, tutoe geutanyoe, ubé nyang ka meutriliun jiteubiet lam babah, na saboh nyang paling mulia, yaitu la ilaha illallah. Nah, maka man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah. Soe nyang jiteumeung kheun watée maté jih la ilaha illallah tamong syeuruga. Pakon? Karena bak pintoe syeuruga meutuléh la ilaha illallah. Meunyoe meunan ureuëng nyang meuteumeung kheun la ilaha illallah ka meurumpok gunci syeuruga. Tinggai ba keudeh, teuhah ju keudroe. Ya, dekat. Meunyoe meunan peue mulia Nabi geutanyoe, ci neueu lôn peugah keumuliaan Nabi Muhammad nyoe. Mi eu. Ha. Nabi Muhammad, jangankan Nabi, jangankan droe gobnyan, tuboh gobnyan, nan gobnyan mantong cukup mulia. Lôn peugah nan Nabi lé mulia, enteuk meunyoe habéh tapeugah nabi-nabi mulia. Ci neueu keumuliaan nan Nabi. Nabi nyang geuphon geupeugah Tuhan peue Nabi, na teuingat? Nabi Adam. Ci taulang bak ceurita Nabi Adam, taeu keuleubehan Nabi Muhammad. Watée lheueh neupeugét Nabi Allah Adam lé Allah, neupeugét syeuruga, neucok Nabi Adam, neupeugét Siti Hawa, neucok Nabi Adam dan Siti Hawa, neupeulop lam syeuruga. Geupeugét Iblih Tuhan. Geupeugét Iblih, geucok Iblih, peulop lam syeuruga. Rupanya Iblih kalon Nabi Adam dua, cukup seunang Nabi Adam. Cukup seunang Nabi Adam. Dua geujak keunoe, geujak keudeh. Ieu lé Iblih, teuingat Iblih. Adam ngon Hawa na ngon. Seunang that dua. Teuingat Iblih, sangkira Adam nyoe bék na lam syeuruga, ka teuntée lôn sidroe keu lam syeuruga, ubé seunang lom. Nyoe cit na Adam ngon Hawa sagai. Kiban cara Adam ngon Hawa nyoe beuteubiet lam syeuruga. Rupanya Iblih nyan cit brok até meulayi lam syeuruga keuh. Iblih nyoe na sifeuet iri keu Nabi Adam mulai phon lam syeuruga. Han ék kalon nikmat Nabi, nyang keujeuet watée geutanyoe ka han ék taeu nikmat gob, nyang keuh nyan peunyakét Iblih. Gob peugét rumoh tanyoe susah. Gob bloe moto tanyoe hapoh-hapoh. Gob bloe kulkas tanyoe sijuek di rumoh. Igob bloe kulkas tanyoe ka meukhé-khé di rumoh, peue rusak. Teutai malam takheun bak ék, peue han ék jimat jiblah, peue péng paih that nyan. Ka tapeugah hana paih péng gob. Meunyoe hana paih péng, peue tai bi mata iblih. Nyan, nyoe keuh peunyakét Iblih. Rupanya Allah neukheun bak Nabi Adam, "Adam, na lôn, ya Allah. Nyoe pat bak kayée sibak. Wala taqraba hadhihi syajarah fatakuna minadh dhalimin." Adam, bék puto-puto droe bak kayée nyoe. Fatakuna minadh dhalimin. Meunyoe ka pajoh boh kayée nyoe, wala taqraba hadhihi syajarah, bék toe-toe keunoe. Meunyoe ka pajoh, fatakuna minadh dhalimin, gata teumasok ureuëng nyang zalim. Gét, ya Allah. Rupanya ka keuh hana pajoh-pajoh Nabi Adam. Ideungoe lé Iblih. Ban ideungoe lé Iblih, teuingat Iblih. Nyan, meunyoe meunan Adam nyoe supaya teubiet lam syeuruga, meujak rayu keu Nabi Adam. Yue pajoh boh kayèe nyan, jipeugah boh kayèe khuldi, sampai neupajoh lé Nabi Adam, teuh dudoe geucok lé Allah Taala Nabi Adam ngon Siti Hawa kareuna han geubi pajoh ka roh meupajoh, geupeugöt lah donya lé Allah. Nyoe singkat lôn peugah. Kakak, oh ma ya Allah, dan po doa lôn hai itu ka na. Ka padahai ka bunoe ka kulakèe beudeungoe. Oh, gurèe lôn ka keuneuk deungoe. Kai balik doa ka. Ka. Hai mi. Rupanya Allah geupeugöt donya. Watèe geupeugöt donya, geucok Nabi Adam ngon Siti Hawa geupeutreun u donya. Cara geupeutreun geupeupisah lé Allah. Dalam riwayat Nabi Adam geutiek di India. Siti Hawa geutiek u Jeddah. Sebenarnya kon jeuet. Bahasa geutanyoe, bahasa Arab nyang beutôi Jiddah. Kuta Jiddah. Jiddatun nenek perempuan. Bahasa kamoe Aceh Teumieng nèk inong meukeue. Peurumoh Abu Chik tu. I kamoe nèk inong meukeue, sebab ka Abu Chik nèk gam kamoe meukeue. Nèk gam, berarti peurumoh nèk gam, nèk inong. Di Aceh Utara, mami kheun. Inoe Pidie Utara kheun. Odong-odong. Keu peurumoh Abu Chik, odong-odong kheun. Hom, kheun, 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 urusan droe nyang kheun urusan. Nyan keuh maka geuboh nan Jeddah. Rupanya Iblih nyang ka kok seunang até Nabi Adam ngon Siti Hawa ka treun u donya, ipike lé Iblih jih tinggai lam syeuruga. Rupanya jih pih geupeutreun. Nyang keujeuet tanyoe iri keu gob nyang keu lagèe nyan. Na ureueng geupeukeunong gob, geupeukeunong gob, peusakét gob. Mai ka nyan han sakét. Dudoe sakét cit nyan. Nyang geupeukeunong gob, oh, bulan, bulan, geupruh gob. Rupanya gob ka sakét cit. Dudoe ka nyan ka stroke. Sakét cit. Pulèe ka nyan beumaté gob, ka nyan udép beutôi-beutôi. Ha, maté cit. Nyan keuh nyan peunyakét Iblih. Keupeue teuma dia keu urusan ngon gob, nyoe droe teupih lagèe nyan. Geutanyoe peureulèe beumaté gob, droe maté. Nyang gura geupeususah gob, geutanyoe droe geupeususah. Di dukon-dukon kadang-kadang na gasien gob, nyang gura dukon nyang cék kaya. Kan aneh. Adak meugasien gob, gasien gob kaya, tanyoe jeuet cit. Ya. Akhé keunan ada ureueng peukeunong ileumèe peungaséh. Nah, ilôn ka peulimong hang beuni. Peungaséh nyoe, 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 ileumèe peungaséh nyoe, untuk peukeunong ureueng inong tadi nyang gura di ureueng nyang hafai doa peungaséh, peurumoh geuh lagèe hi beko. Adak meudeh meunyoe jeuet deungon ileumèe peungaséh cara pelet peukeunong ngon inong gob. Dan inong nyang meutari dia, kan? Ada dari inong nyang peudeungon ata gob. Ha, nyoe kon inong beurah jauh di langèt. Rupanya Iblih geupeutreun cit lé Allah u donya. Hai mi, watèe geupeutreun Iblih u donya, nan tuho phon jijak Iblih, nan tuho. Hana? Meunan treun u donya, Iblih phon that u laôt ijak. Ijak u laôt Iblih. Ka jak kawén ko dak salah. Ha, nyoe bèk salah deungoe, ci deungoe tu bèk na lakoe ureueng jak u laôt, bang woe laôt, ka neukheun, oh, ka iwoe Iblih nyoe. Daya lakoe soe peugah buai, watèe dakwah lam madrasah, tak nyang jak u laôt Iblih juga. Kon, ci deungoe. Iblih jak u laôt kon jak meucangkot, jak peugah bak eungkôt. Ikheun lé Iblih bak eungkôt, "Eungkôt, Nabi Adam ka geupajoh boh khuldi. Nabi Adam ka keunong kutok Tuhan. Nabi Adam ka keunong murka Allah." Jak peugah keu Nabi Adam. Ban jideungoe lé eungkôt, oh, ma di eungkôt. Jak peugah ju bak eungkôt laén. Eungkôt laén peugah bak eungkôt laén. Eungkôt bagah ju. Karab ban saboh laôt meupeugah-peugah ju. Geutak bagah informasi awak nyan, bagi bak kru. Geudeungoe bagi lé Allah Taala meunyoe urosan nyoe, oh, meunan eungkôt meupeugah-peugah ka ban saboh laôt, ka peugah-peugah keu Nabi Adam. Maka Allah Taala nyoe urosan nyoe supaya beurita nyoe bèk lé trok u darat. Geucok eungkôt lé Allah, geutarek keu lidah. Nya, nyang keujeuet makhluk Tuhan nyang hana lidah eungkôt. Neu binatang laén mandum na lidah. Manok na lidah, uleue na lidah, kaméng na lidah, leumo cit ubé tilok tuan lidah. Meunyoe keunong keubeue cit ubé tilok meureudu lidah. Tapi eungkôt hana, geupinah lidah Tuhan. Nanti dia punya hana patéh tengok bunga tiba lé mugèe, neukheun bak mugèe eungkôt. Mugèe, kami eungkôt saboh nyang na lidah. Keu lé mugèe, bak eungkôt cok lidah droe ngon. Jadi nyan keuh rupanya nyan lam kitab Mukasyafatul Qulub geupeugah, ata soe kitab nyan. Rupanya geupinah lidah eungkôt Tuhan. Nyan, maka pakon geupinah? Karena peugah keusalahan Nabi Adam. Meunyoe meunan tacok keusimpulan, ureuëng nyang peugah keusalahan gob, nya, nyang hana peureulée peugah, jak peugah, jak beberkan keusalahan ureuëng laén, geumupat ureuëng laén, ureuëng nyan di akhirat geusuet lidah lé Allah. Nya, galak-galak peugah keu gob. Nyang habéh yo dilom nan teupeue kon di akhirat geusuet lidah, di donya geupeukreueh lidah lé Allah. Pajan geupeukreueh? Watée maté. Beudôh Teungku Imum jak peurati. La ilaha illallah. Adak meusan kira jeuet takheun sigoe syeuruga. Rupanya nyang keuh bak watée nyan teuhah babah teusét lidah. Gara-gara mupat, gara-gara pajoh ata hareuem. Peuteuhah di babah, jeuet su lam babah. Geutôi Teungku Imum, "Peue oh, ma kau?" Ka sabé ka dawa kèe. Sehat ka dawa, rab maté mantong ka dawa, ka kheun juga. La ilaha illallah. Ini mantong ka. Oh. Geutôi Teungku Imum, "Oh, oh, oh, oh." Jadi maté ma. Ilong nong na bah pakai oh. Ya, geupeukreueh lidah gara-gara galak mupat. Rupanya mieu ka, di Iblih meunan treun u donya jak u laôt. Nabi Adam nan teupeue, peue buet geuphon treun u donya. Nah. Hana deungoe. Dia na tahu-tahu lagèe tanyong bak main tu. Di Nabi Adam meunan treun u donya nyoe, phon-phon buet Nabi Adam nyang geumoe. Moe Nabi Adam, geumoe ju un, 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 un. Pakon geumoe? Ingat karena jih kamoe peubuet larangan Allah. Gara-gara pajoh boh khul, geumoe sabé Nabi Adam un, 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 un. Dum na treb geumoe Nabi Adam. Kon sibuleuen, kon siuroe, kon siminggu, kon sibuleuen. Padum uroe cit? Na riwayat rab 300 thon geumoe Nabi Adam. Hanya, hai. Oh, maka po 12 mantong ka lôn ka. Ka bunoe, ka peugah, ya Allah, ya Allah. Ka iem keudeh dia. Ka iem, ka iem, ka iem. I Nabi Adam geumoe sabé-sabé, rab 300 thon geumoe Nabi Adam. Ie mata Nabi Adam itreun, ka jeuet krueng likot. Nyan dum treb geumoe Nabi Adam. Rupanya geupeugah binatang lé Tuhan. Watée geupeugah binatang, ibeudôh binatang jak jieb ie mata Nabi Adam. Watée jieb ie mata Nabi Adam, ukôb mangat ie mata Nabi Adam. Ipeugah lé binatang, sabé-sabé binatang, "Hai, mangat that ie nyoe. Mangat that ie nyoe." Geudeungoe Nabi Adam, geupike Nabi Adam, ie jieb Nabi Adam. Geujak lapor bak Allah, "Ya Allah, puta dak binatang nyoe, ya Allah, ie jieb lôn." Puta ipeugah, ipeugah ie mata lôn mangat that, ya Allah. Geujaweueb lé Allah Taala, "Kon bak jih mangat, bak lôn leubeh mangat." Ie mata ureuëng nyang moe ingat keu dau. Nah. Maka na lhée boh ie lam donya nyoe nyang cukup göt. Nyang peurtama, ie teubiet bak jaroe Nabi. Watée teubiet ie bak jaroe Nabi, ureuëng jak cok, jak jieb di watée nyan. Watée lam prang, ureuëng ka abéh grak. Beudôh jak jieb ie jaroe Nabi, nyan ie nyang paleng göt nyang peurtama. Nyang keudua, ie nyang paleng göt lam donya nyoe, ie nyang teubiet bak gaki Nabi. Gaki Nabi ta, Nabi Ismail, nyan keuh ie mon Zamzam. Nyang keulhée, ie nyang paleng göt lam donya nyoe, ie nyang teubiet bak mata umat Nabi Muhammad, nyan keuh ie mata nyoe, nyang teubiet teuingat keu desya. Teuingat keu desya teumoe rôh ie mata nyoe, ie mata nyoe ék peuleueh apui nuraka. Geutampong lé malaikat, jicok nyang teungoh geupreuek ateueh ureuëng moe nyan, brum, keunong bak muka, leupie bak dada, meusang-sang lagée. Tapi geuteuingat keu desya. Teuma nyan nyang payah, nyang payah ada. Reutak-reutak tanyoe, hai teuh. Ci woe rumoh kan duek eunteuk, duek peurumoh di sampéng, peuleueh lampu, 5 menit, ci ingat keu desya. Itu nyoe teuingat keu desya, kon teumoe teukhém. Bang geupet mata. Ha, ha, ha. Geutanyong peurumoh keupeue neukhém. Kutu'oh di lakoe kiban neukhém, watée ka meucawék dua nyang reubah itangen lam blang. Meugeukhem duek peurumoh geulikot. Geutanyong lakoe, "Man peue takhém gata?" Kiban takhém watée reubah nyan. Ilôn ka ateueng reubah, ilôn ka laék keubeue rot. Teuingat keu dosa. Teukhé beuteumeung na cara. Beuteumeung tu. Payah ya. Sebenarnya até tanyoe ureueng inong cukôp leumoh. Tanyoe ureueng inong ka cukôp leumoh até kan? Tapi teuingat keu dosa han teumeung. Itanyoe ureueng inong beu ôk su lakoe ateueh rayeuk. Takheun bak lakoe hai hon, puta deh. Beutôi rayeuk bacut. Nyan ju. Pakon? Hana kuda dah su ku rayeuk bacut. Kok leumoh até, tapi watèe ingat keu dosa, item lagèe nyan. Aci neuteh meunoe sigoe, meusti buleuen puasa kan? Malam uroe raya kan? Ya, malam uroe raya kan duek kan? Oh, lheueh neuteukeubit, meuimeum lagoe, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Habéh tateukeubit, meutabeuet jaroe, taduek, tameungadu bak Tuhan teungoh-teungoh malam. Ya Allah. Neupeuamphon dosa lôn, ya Allah. Dubnoe umu ku ka, ya Allah, kukôb jai ka dosa ku, ya Allah. Dosa nyang paleng rayeuk, ya Allah, nyang peurtama, lagèe geupeugah teungku bak dakwah, uroe nyan tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet dosa rayeuk, ya Allah. Hana kujak beuet, ya Allah. Lagèe bak kujak sikula, tapi, oh Tuhan. Neupeuamphon dosa lôn, ya Allah. Nyang keudua, ya Allah, tinggai seumayang, ya Allah, dosa rayeuk. Hana kuseumayang, watèe kujak kuliah, u glé gapui watèe nyan. Tamong kuliah, poh siteungoh 3, woe siteungoh 7, hana kuseumayang asa, ya Allah. Watèe keuneuk seumayang, pakat pajoh bakso lé awak. Han kupajoh, itrak. Ikèe cit nyang kupreh-preh. Oh Tuhan, neupeuamphon dosa lôn, ya Allah, watèe nyan, ya Allah, hana kutôp ulèe, ya Allah, karena ôk kurebonding. Han kurebonding, ka ku-eu gob hawa ku. Tuhan. Na nyang beuna, ya Allah, neukurebonding kucèt putéh watèe nyan. Watèe kuwoe rumoh hana geuturi lé lé ma ku. Geukheun lé mak, "Mayeuk piôh." Hai mak lôn, mak lôn, soe lôn, mayeuk dah. Lôn si Nur. Alah, pakku keu Nur. Bunoe ka jak ôk itam, maka wa ka putéh ôk kah mandum, maka inong barô sineuk-neuk meujeuet kah mandum. Oh Tuhan. Neupeuamphon dosa ku, yôh gadi-gadi kutok siluweue keutat-keutat that, ya Allah. Na nyang peureunah, ya Allah, bak gob aku jeuet peugah nyoe bak droeneuh kupeugah. Na nyang tiga, ya Allah, cukup brat keutat, kutok ukuran, ya Allah, kutok geuteun hai jeuet. Oh Tuhan. Meunyoe ka neupeuamphon dosa lôn, ya Allah, neupeuamphon dosa ma lôn, ya Allah. Sikureueng buleuen lam kandongan kami. Geupeulahé lôn donya, ya Allah, sampai geupeulah pruet lôn operasi lagi. Neupeuamphon dosa mak lôn, oh Tuhan. Meunyoe ka neupeuamphon dosa mak lôn, bèk neuwoe neupeuamphon dosa ayah lôn, hana trok luweue kolor, bulu teubiet jak baneuen tiep malam. Geujak meukat kacang, ya Allah, geujak meukat boh puyôh, tapi, oh Tuhan. Geumita péng uroe malam, ya Allah. Geujak jok lôn bak jalan droeneuh, ya Allah, tapi uroe nyoe lôn hana kujak bak jalan droeneuh, bak jalan Jokowi kujak. Oh Tuhan, meunyoe ka neupeuamphon dosa ayah lôn, bèk tuwoe neupeuamphon dosa mak tuan lôn, kok gét akai, geugeutueng lôn peuneulintèe geuh. Imak tuan lôn, ya Allah, jagoe, saya ka troh lôn rumoh sabe lalu mueng lôn. Geuh, ya Allah, geuanggab lôn aneuk droe, geuh kon meulintèe. Sabe geuh lalu mueng lôn, geuh mita gutèe. Oh Tuhan, meunyoe ka neupeuamphon dosa mak tuan lôn, neupeuamphon dosa ayah tuan lôn, ya Allah, kok gét akai geuh, ya Allah. Peuet goe ka lôn meulahirkan, ban peuet goe gobnyan peureumeun. Hana jak mita, hana inoe jak bloe laén. Kok goe lakai gobnyan udah udu lakoe, kutem kupeugah beupeureumeun that. Tapi ayah tuan lôn paih goe lakai, goe dak kuteupeu jameun lagèe nyan goe lakai. Geukheun aneuk, geukeukawen ngon gobnyan. Oh Tuhan. Meunyoe ka neupeuampon dosa ayah tuan lôn, neupeuampon dosa aneuk lôn, oh Tuhan. Hana ipuasa lôn, ya Allah. Ipajoh bu sawo na ibuka, na ipuasa dan ipeungeut lôn, ya Allah. Tapi adak ipeungeut kuteupeu, ya Allah. Cit kuteupeu, sabab akai jih ngon akai lôn saban. Oh Tuhan, meunyoe ka neupeuampon aneuk lôn, bèk tuwoe neupeuampon dosa lakoe lôn, oh Tuhan. Lakoe lôn, ya Allah, teungku puasa kali nyoe 30 uroe, 3 uroe tok geupuasa. Teungku peugah tahu kèe-kèe lakèe lawa rak jeuneula, peue lakoe, lakoe tak euntak. Nyang meusti roh tapeugah meunan, tameungadu bak Tuhan, bak tapeugah bru-bru ie mata. Nyoe keuh ie mata nyoe geutampong lé malaikat, geucok geupreuek watèe geutanyoe lam nuraka. Le neupui nuraka. Beutingai keuda, ayah, tak ada. Bentar. Lakèe mic di bak Bang Madi tu. Jok mic dan mic nyang Bang Madi. Hana mic, kudu jak bak keudè, lakèe kupi mic. Gadôh carông kèe malam nyoe. Keunan ikui mubuet lambek. Hai tuyuh nyan, hai mubuet ma, dari dia ojek bayu ni. Bukan. Nyan, ka. Meunyoe meunan payah nyan. Tamoe tinggai keu dosa, teubiet ie mata nyang payah. Na ureueng inong inoe ijrah manyang, ubé raya geumoe malam uroe raya. Geuden-den geumoe. Tapi kon nyan masalah, masalah laén. Bumbu that raya geumoe. Lakoe apa lé? Taloe takue akai geupeubloe inong laén geuba. Rupanya gara-gara lakoe meukawen lah. Nyan kan ie mata nyan ditampong cit lé malaikat. Dan geupeuek lam neuraka, lagèe geupeuek peurtama. Apa-apa laén lam dunia. Nah, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, Nabi Adam geumoe, tapi rupanya ka trép karab lhèe reutôh thôn Nabi Adam geumoe, baru teuingat keu Siti Hawa. Ban teuingat keu ôn Siti Hawa ho. Nyan, teuingat Nabi Adam, buphon dendang mandum, karab lhèe reutôh thôn, baru beurangkat Nabi Adam. Mampu su nunggu, su tapak Nabi Adam. Maraya that tu, Nabi Adam raya. Nam nyoe raya ureueng ka raya tapak. Nam nyoe raya tapak ka raya su tapak. Nam nyoe ubeut su tapak. Pane Nabi Adam kau pindai pin lewat. Udah Nabi Adam geujak. Oh, geujak. Keu keudéh u barat. U barat keu keudéh. Keupeue keunoe keu barat keudéh. Dari informasi ka lewat lam pusaka. Geujak sabe-sabe Nabi Adam, mata uroe tuwöng meugudong-gudong. Silop tan bak tapak. Naleueng tan timoh siôn, bak kayèe tan timoh sibak. Geujak sabe Nabi Adam, ci neubayang nyoe uroe tuwöng that-that, meugudong-gudong geujak ho u barat keudéh. Rupanya ka meuplôh-plôh thôn geujak, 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 geujak Nabi Adam. Geukalon na saboh bukét. Bukét manyang. Keumudian Nabi Adam geuék ateueh bukét nyan. Rupanya ka trok u Meukah. Geuék ateueh bukét nyan. Watèe geuék ateueh bukét nyan, geudong, teuingat Nabi Adam, meunyoe ateueh bukét nyoe tadong, mudah takalon ureueng nyang teungoh jak-jak jauh jih. Geuék ateueh bukét nyan geumeudoa Nabi Adam. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neupeurumpok lôn, ya Allah, ngon dara barô lôn keulayi, ya Allah. Neupeurumpok lôn ngon dara barô lôn keulayi. That trép ka kamoe meupisah, ya Allah. Watèe lheueh neumeudoa meunan, ka deuh Siti Hawa teungoh geujak. Siti Hawa teungoh geujak, tuk, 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 Siti Hawa teungoh geujak lam padang pasir nyan. Maka, nyan bukét bak geudong Nabi Adam nyan di Meukah geubôh nan Jabal Rahmah. Peue ta Jabal? Bukét. Rahmah, kasih, ha, watèe bukét kasih, nan teupat? Nan teupat? Nan beutôi meunjrat banyak. Di Meukah, Bukét Jabal Rahmah. Nyan meunyoe na neujak haji droeneuh, ya, watèe na neujak haji, Ya, Nabi Adam bak geukalon nyan geutreun Nabi Adam jak meurumpok ngon Siti Hawa. Bak teumpat meurumpok Adam ngon Hawa geuboh nan Arafah. Peue Arafah keunan, maka geuboh nan Padang meuturi keudai Nabi Adam. Jadi Jabal Rahmah ngon Padang Arafah na lam kota Mekah. Meunyoe na neujak haji, neujak umrah, droeneuh iba keunan. Bak Jabal Rahmah nyan, manyang bukét nyan. Ilôn 2014 uroe jih ban troh lôn keunan hai mi meutuwah lôn, ureueng-ureueng ka abéh plueng mandum keudeh. Ureueng geupakèk kacamata, geupakèk payong, uroe peuuem geudong-geudong geuplueng laju. Ilôn payong tan kacamata han ilôn. Rupanya lôn plueng ju lôn jak ék di bukét nyan cukôp hék taék, batèe ubé-ubé raya mi ék laju watèe. Rupanya 2014 lôn jak, watèe lôn jak 2016 ngon ayah Jali lôn jak umrah. Rupanya rak keue rak nyan na reunyeun kok mangat ék. Ilôn rak likot kok ék, nyang keujeuet hék that. Hana reunyeun, cuma meunoe hana meuhi bangai ilôn pakon, sebab ujai ureueng ék, berarti kok ramé ureueng bangai. Ban taék ban troh watèe nyan di watèe bukét nyan na tugu raya saboh. Nyan bak tugu nyan ureueng inan ka ipreh-preh tanyoe. Meunan trok tanyoe mika ijok spidol, nya awak-awak Pakistan, ijok ju bak jaroe nyan. Ijok ureueng tacok kadang. Ilôn watèe ijok hana lôn cok, hana lôn buka spidol. Ingat, rupanya lôn jak kalon teuh, ureueng watèe kana spidol nyan, jak tuléh nyan bak batèe nyan. Rupanya spidol nyan teududoe lakèe péng. Ipeungeut lé awak Pakistan nyan, awak-awak India nyan. Ilakèe keu péng 200 ribèe meunyoe péng nyoe 300. Tapeugah peue péng, nyan cok spidol keunoe. Nyan ipeugah. Nyan ipeungeut rupanya, nyan beugöt-göt teuh jak droeneuh. Rupanya ureueng geucok spidol nyan geutuléh tu. Geutuléh bak tugu nyan. Peue geutuléh, geutuléh nan jodoh. Nyan ureueng tuléh nan jodoh. Sabab Nabi Adam hinan geulakèe jodoh, ureueng tuléh nan jodoh. Ilôn ban lôn jak lôn hana pat tuléh lé bak bunoe. Lôn dang lôn teuh ureueng laén, di ureueng laén rupanya teutrok tuléh jodoh teuh nan gob. Si gob nyan ka peunoh, geujak tuléh nyang bahasa India, bahasa Pakistan, macam tuléh ju. Ilôn hana jak tuléh. Lôn takot bunoe lôn bayang, meunyoe roh lôn tuléh nan jodoh, roh meutuléh jodoh gob, meureuh jodoh gob keu lôn, sampai paké lôn ngon gob. Meusti jodoh lôn roh ureueng jodoh-jodoh awak jrat manyang, aneuk muda inoe ka jeuet dah tadamé-damé, buka damé ju, buka ka keucok ureueng mukui lôn, kita lagi kan. Ka jeuet ya, meunyoe roh keuneuk jodoh Jackie Chan. Jackie Chan pun dalam karate, ipoh lôn hana piah tu. Beutôi hana pat lawan. Ipoh lé aneuk muda jrat manyang hana pat lawan, M2 ke, dan tumbung-tumbung uji kat tali ke. Mam nyoe Jackie Chan pajan tumbung poh. Nyang keuji lôn hana tuléh nyan. Padahai Allah Taala pih hana geuyue tuléh. Nyang geuyue lé Allah geuyue meudoa. Ureueng maka geutuléh-tuléh nyan jak duek sagoe batèe. Nyang batèe bèk-bèk kursi nyoe ré. Dah duek sagoe batèe. Meudoa. Meudoa lakèe jodoh. Nyan ka lheueh lôn prediksi doa. Aneuk-aneuk muda, ya, muda-muda, muda-muda putri dan muda berjalan. Meudoa doa. Nyoe pasti lagèe nyan, nyoe ka lheueh geumikir-mikir pasti lagèe nyan. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubri dara barô keu lôn saboh, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Al-Fatihah. Ha, kan? Nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang saleh. Kok leungkap? Ha, muda-muda. Nyang gadih-gadih. Aneuk gadih. Bèk lé nyan teuh gadih. Dia tak tahu lagi mandum ke? Ada doa nyang kau janda peuet boh demi pian, dia tak raya boleh kena nyang aneuk gadih pat tak turi dah. Meunyoe bak apui meukham dah konfirmasi. Tak langsung meukham dah pun. Kan? Ya, gadih-gadih beuna doa, kalau ada gadih-gadih nyang ban tamat SMA, kan? Ya, ban tamat kuliah nyan keu pura-pura naru, bacut tu kena, kan, nak meuhikan awak Aceh lah. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah. Nabi, ya Allah, lôn beuna keu linto nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh. Al-Fatihah. Nyang gadih-gadih. Nyang tuha-tuha mi kan, nyang tuha-tuha. Nyang kadang cuco-cuco. Nyang trok keunan lakèe até. Mampu lakèe lom jodoh, nunggu kana jodoh, lakèe tamah. Peurumoh bini ko. Geu-eu di peurumoh, keu bak peurumoh nyoe kheun amin beurayeuk, geu, amin beurayeuk, doa beu baca. Nyang keujeuet lôn ureueng baca doa ubeut-ubeut ya, hana keu amin tu. Meusti kana bak-bak meuseujid, nyang model, muslimin. Ilôn hai waktu na. Leh ku kadang geukheun. Soe tu, ladôm nama. Kadang, Allahumma jannibna syaitan wa jannibi syaitan ma razaqna. Ini kan mana junub, ini pak budak kadang. Beujeulaih-jeulaih jih, jih maka na doa jihar, na doa sir, ibadat tanyoe na ibadat rayeuk su, mugreb rayeuk su, isya rayeuk su, suboh rayeuk su, teuh uroe leuhô hana su, teuh asa ubeuet su, leuhô ubeuet su. Nah, nyang meunan-meunan jih. Doa lagèe nyan cit. Na doa nyang peureulèe beuraya su, na doa nyang beu-ubeuet su. Sidroe watèe malam, tabeudôh teungoh malam lakèe bak Allah, nyan hana payah raya su ureueng. Beu-ubeuet jeuet, sidroe di rumoh. Ya Allah. Nyan cit beukhusyuk dalam buleuen, oh Tuhan. Neupeuampôn dosa lôn, ya Allah. Adak hana raya su jeuet. Bèk sampai raya that keudéh. Nyang bitéh doh-doh ngon rumoh gob. Ya Allah! Neupeuampôn dosa lôn, ya Allah! Nyak deungoe-deungoe lé ureueng sampai rumoh. Anjing nyan, nyang keunan lahiriah nyan. Tapi watèe bak samadiyah, bèk Nabi, "Astaghfirullah, astaghfirullah." Istighfar Nabi na ureueng peugah simalam 70 goe, na nyang peugah 100 goe. Istighfar Nabi lakèe amphon bak Allah, padahai Nabi Muhammad hana, tapi lakèe amphon bak Tuhan, kan aneh. Itanyoe kok jai salah, istighfar tem linggai goe. Hai bak samadiyah, itu nyang istighfar. Watèe geupeuphon keu imum, "Astaghfirullahalazim min kulli," pluk, maté lampu, ma keu PLN padé. Si Yahudi mandum. Sai teungoh samadiyah, cikai puleut lampu. Anu, meunoe astagfirullah, lakèe amphon bak Allah. Tapi keu PLN Yahudi dulu. Ya, negara. Rupanya beda kan. Nabi-nabi mandum peugah droe salah. Meunyoe seandainya geutanyoe peugah droe salah, maka buet dah. Pakon uroe nyoe tanyoe karu lam rumoh tangga, peugah droe salah. Di peurumoh peugah salah, lakoe peugah salah, aci peugah droe salah, na geubuk. Sidroe ureueng inong geuwoe lakoe teungoh malam, honda lakoe, honda mukoh knalpot. Teugoe. Ureueng sampai rumoh cit geukheun, "Pui teumeuplah lôn ka meugreb." Di honda meutuah nyan teuga. Tu ureueng Belanda, sabe pakai asèe nyang gampông nyan. Oh, knalpot geuh iko, lé pupu jih, jih meukaru gob galak. Ha, keunan muda dia. Teuda bak dakwah lewat laju. Wah! Bukan rupa tapi yo dah hormat honda jih lewat. Ya, cukup tenang hati. Gob teungoh seumayang. Peusalah gob, gob. Nah, nyang meunan. Padahai sorry, dosa nyan, dosa nyan. Nyang peuraya-raya su honda dosa. Sebab ureueng muslim, al-muslim, ureueng Islam nyoe nyang peuseulamat gob min lisani wa yadai, daripada babah dan lisan dan buet nyoe. Buet geutanyoe mengganggu gob, dosa nyan. Nyang su honda nyan kiban mengganggu gob. Na ureueng aneuk ripok lé moto geuh nyan, jantongan teungoh geupreh-preh, jak tahu aneuk lewat honda nyan, wah, prak, maté nyan. Aneuk geuh maté, geuh nyan maté. Nyan teumpat keu meuseujid lom, nyang lagèe tanyoe sampéng meuseujid dong binéh jalan. Itu ku imum teungoh baca, "Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad." Wuh, cakap, "Qul ya ayyuhal kafirun." Kai ho tu. Teukeujot ku imum. Ya, nyan, maka hadirin yang berbahagia, nyang gura ka geuwoe lakoe teungoh malam. Ting! Beudôh peurumoh siang ka buka pintoe. Ban buka pintoe, peurumoh geuteugom ju bak jaroe lakoe, geucum jaroe lakoe. Tamong ju honda dalam, lakoe sab, geucok ju sab, geukheun bak lakoe, "Pane neuwoe, Bang?" "Woe pasi, pasi duek." Bang gongkon nyang kacok, kacroh ju nyoe. Gét, Bang. Tanyong lé peurumoh, "Bang, neucép ie, Bang." Ka peugah tuan nyan. "Ie peue, Bang?" "Teh tarék, Bang." Ie peurumoh hantom jak keudè, hana tu'oh teh tarék. Ban teh tarék, ya Allah. Keuneuk tanyong lom han geujeuet, geujak ju keudè bak dapu, geupeugah ju ie, sya, geupeugah teh, geupeugah lam jeriek, geuboh dalam geutarék. Geutanyong lé kau, peugah-peugah, ya, teh tarék, Bang. Alah. Ya Allah, 2023, na bangai-bangai, na geuda-geuda bangai geuda. Bak SD biasa jok lom ka. Padahai nyan teh tarék, meukiban cit, Pak. Teh tarék na teh Mekah, oh, singoh tabloe, Pak. Teh dong yue tarék teh juga. Nyan duek jih sampai lakoe. Teungoh duek sampai lakoe, jepit-jepit lakoe. Teungoh jepit-jepit lakoe, lakoe teungoh jepit. Meugeumeu ada peurumoh. Beutôi lakoe, pakon? Sakét pruet keuh? Kon. Mampu cit kamoe? Keu ulèe? Kon. Mampu cit? Ma, kamoe maté. Mampu cit kamoe ka bunoe ka, tapi nyang mandum ka. Bang, lôn peumah dosa lôn. Peue dosa mu? Bang. Lôn selingkuh. Ini lakoe patrek kah? Aduh, abu lôn. Bapak ka turi dia kami, bak TikTok. Ubé malam nyimpok lôn, bang. Ipeugah sayang lagi ngapain? Hai, beutôi lôn bang, oh, sampai ikheun sayang. Ini ada tak deket meusigoe sayang. Tanyoe lakoe lôn lam meukawen ka tujoh boh aneuk, hantom deket sayang. Nyoe nyang ka na aneuk, malam nyoe ciwoe citeh sigoe. Hei, sayang, sayang, ureueng inong hantom deket sayang, ci deket sayang sigoe. Lagèe lidah lam bakong. Enak banget. Gula percaya, tipe ureueng inong lagèe nyan. Ya, peulom na agam laén baru kena unturi galom. Bak TikTok unturi, bak Facebook unturi. Ikheun lé agam laén. Jangan tidur terlalu malam, Dik, nanti sakit, masuk angin. Oh, ya Allah, baik banget. Jangan lupa tidur. Jangan lupa tidur, ikheun. Kok galak, perhatian banget. Di rumoh nyang bloe tempat tidur, ka lagèe moto modula. Bila ditanya, apa agam, bagaimana ada apa ini, kata, "Jangan lupa makan, sayang. Jangan lupa makan. Uma perhatian banget. Jangan lupa makan, ibu ingat dong makan." Rumoh nyang jadi makannya, ada dia beko. Nanti siap-siap ingat, meunyoe keu lakoe gob, agam gob kah ingat. Tapi nyang keu lakoe droe tuo. Di lakoe droe tu malam anu mata teuguwong lagèe eungkôt keuneuk, eungkôt turai keuneuk, ka mata ka mira. Nyan nyang tuo. Pruet-pruet ka lagèe turai kumong. Nyang kumong, tiep beunang kumong, mata mira, mata tidak lihat, Allah, aku nampak hilang dong, gitu. Tapi UN lain. Ya, benar. Rupanya geukheun lé peurumoh bang, "Nyoe kumaha lôn, bang, lôn meu'ah." Beudôh lé lakoe, "Padum buleuen kah?" "Dua buleuen, bang." Meukeumô lé lakoe. Geutaka lé lakoe. Geupike lé peurumoh, "Pakon leumo droeneuh, bang?" Geutôi lakoe, "Idong lagèe kah." Ideh peurumoh lôn 40 ribèe bak WA. Idong lé dong. Mai droeneuh ka trép 6 buleuen. Geukheun peurumoh lôn peuma'a lôn, bang. Ikah pih ka peuma'a lôn. Keutinggai ngon droeneuh bèk lé. Ikah pih bèk lé. Wawa ju. Ha, ni lagèe wingki-wingki ju. Berpelukan. Padua peugah droe salah. Hana meugabuek pih ka. Mumbak rumoh ucik dan droe. Tapi pakon karu uroe nyoe, bandua peugah gob salah. I peurumoh tulak kheun keu lakoe salah, i lakoe kheun keu peurumoh. Bak woe lakoe kheun bak peurumoh, cit salah kah. Inong hanjeuet meukeunong, meucok pakai hanjeuet. Beutôi lé peurumoh, "Hanjeuet pakai, hanjeuet pakai. Inong boh aneuk miet jeuet ka keuneuk pakai." Tapi ka teuh. Salah kah, salah droeneuh, bèk na salah lôn. Salah kah, salah droeneuh. Mujak liak bak geuchik. Poh 3 malam rumoh bak geuchik. Poh 3 malam. Ci neubayang, poh 3 malam. Bak geuchik deungon na kegiatan. Teungoh buka turago, teungoh buka turago. Droeneuh cit dikée baju neupaké kèe ngon cit meulayeue. Hana peue neupaké kèe ngon cit adul dua. Pada waktu. Ya. Ha. Poh 3 malam baru bak geuchik, bak geuchik putai. Ci neuduek lé peugah. Peugah bak geuchik, poh 3 malam. Nyoe lôn jak keunoe bak geuchik, jak meungadu bak droeneuh. Karena droeneuh selaku ureueng tuha. Lôn hormati droeneuh ureueng tuha. Tem pakai hormati. Nyang laén peugah hana hormati. Meureka meukuboh-kuboh ya bah ka keu jih. Watèe lagèe nyan baru, "Lôn hormati droeneuh sagai ureueng dua, nyoe lé peugah peurumoh lôn, cit salah jih." Beutôi peurumoh, "Hana jak salah lôn, salah lagèe nyan bak jih, salah jih bak jih, salah lagèe nyan." Oh, inong hanjeuet meukeunong. Beutôi lé peurumoh, "Meunyo hanjeuet lôn keunong, keupeue cit meukawen ngon lôn? Pakon hana meukawen ngon janda Telkomsel?" Bak jih, beutôi lôn cit salah jih. Oh, bèk na salah lôn, cit salah droeneuh. Salah kah? Salah. Bak jih, droeneuh pih. Salah. Dudoe kira kau salah droeneuh bak jih. Apa ku mikir kalau Keu bak jih nyoe, ka dua bèk bak geudong pakai tabang, selesai. Bak Kapolres tabang, begitu. Tacok AK-47 sikrek nyoe na, atau M16 lam punggong di junoe. Ai, kau peudamé nu, ha, dua beurah kèe-kèe salah tu bak jih. Nah, tanyoe hana tem mengaku salah, maka salah gob. Gob-gob salah. Lagi udép di lam kampung ni, cit ngon salah gob. Salah tu cukup jai. Teungku salah. Teungku dayah, teungku salah, teungku dayah salah, teungku imum, teungku imum salah. Tapeuduek keu keuchik. Dan dia tapeuduek keu keuchik, dudoe teunak-teunak keuchik, meukuboh-kuboh ya, Pak. Tajak bak bantuan bak keuchik, ya, bak keuchik. Padahai cicit bak teunak keuchik. Na bantuan, ya, bak keuchik. Tiga aneuk geujok boh manok bak keuchik, oh, ma, lagèe itu jadi jabat teunak bak keuchik. Nya, rupanya nyoe keuh sifeuet nabi-nabi peugah salah. Nabi Adam pih, "Rabbana zalamna," oh Tuhan, Rabbana. Ka hék ngon Rabbana zalamna, hana geutueng-tueng doa lé Allah. Bak saboh watèe geutawasul doa. Na tueng tawasul? Tawasul na tueng. Hana, geusangkot, geupeusambông doa. Lagèe ureueng peugöt surat kan, peugöt tembusan, i miyueb keunan. Tembusan camat, tembusan kapolsek, tembusan kapolres. Intat surat, iho Banda Aceh. Nyang na tembusan. Nabi Adam, bak doa Nabi Adam, meugeubeuet tembusan. Dan dudoe meudoa Nabi Adam, "Faghfir lana ya Allah, bi barakati Muhammadin." Neupeuampôn desya kamoe ya Allah, ngon beureukat Muhammad, bi barakati Muhammadin, beureukat Muhammad. Nyoe nyang aneh, Nabi Muhammad golom geupeugah Tuhan, Nabi Adam ka geumeudoa ngon nan Nabi Muhammad. Ya. Padahai Nabi nyang geuphôn geupeugah Tuhan Nabi Adam. Nabi Muhammad khatimin nabiyyin, penutup segala nabi. Sikati dua laksa, cukup jai nabi-nabi, Nabi Muhammad nyang terakhir. Nabi Adam phôn, Nabi Adam ngon Nabi nyang terakhir geututup doa. "Faghfir lana ya Allah bi barakati Muhammadin," neupeuampôn kamoe ngon beureukat Muhammad. Nyan keuh barô geujaweueb lé Allah. "Adam, na lôn ya Allah, kaifa arafta wa lam akhluqhu?" Bak katuri kah Muhammad golom geupeugah keu Tuhan. Muhammad golom geupeugah, "Kaifa arafta, di mana engkau kenal? Wa lam akhluqhu, belum kuciptakan." Geujaweueb Nabi Adam, "Lamma khalaqtani ya Rabbi." Watèe neupeugöt lôn ya Allah. "Fayanfukhu min ruhi," watèe neupasoe roh lam tuboh lôn, watèe neupruh roh lam tuboh lôn. Rupanya roh teungku bak ujong aki phôn ié. Itamong ié roh ijak idong bak lipat rot. Dari lipat rot ié lom roh idong, idong bak keuieng. Dari keuieng ié roh keunoe idong bak dada. Dari dada ié roh keunoe bak rukung. Watèe trok roh bak rukung, wa rafa'a ra'si, lôn beuet ulèe keu Nabi Adam. Geubeuet ulèe Nabi Adam. "Ra'aitu fi qawa'idil arsy," lôn kalon bak tiang aras, bak langèt keutujoh, maktuban keu Nabi Adam, meutuléh, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Lheueh nan droeneuh ya Allah, meutuléh nan Muhammad. Meunyoe kon Muhammad nyan makhluk mulia, pane mungken lheueh nan droeneuh nan Muhammad. Meunyoe meunan ya Allah, faghfir lana bi barakati Muhammadin. Neupeuampôn lôn ya Allah ngon nan Muhammad nyan. Nyang watèe lheueh nan droeneuh nan Muhammad, nyang ngon nan Muhammad nyan neupeuampôn ya Allah. Geujaweueb lé Allah Taala, "Sadaqta ya Adam." Nyan ka beutôi gata Adam. Maka geupeuampôn desya Nabi Adam ngon beureukat nan Nabi Muhammad, ngon beureukat nan. Kon Nabi, Nabi ka lheueh lahé, ngon nan Nabi Muhammad ka geupeuampôn desya Nabi Adam. Maka tanyoe nyang na di Jrat manyang malam nyoe, lagèe nyan talakèe bak Allah. Ya Allah, dum Nabi Adam neupeuampôn desya Nabi Adam ngon nan Nabi kamoe. Nabi kamoe gohlom lahé. Meunyoe meunan ya Allah, kamoe malam nyoe nyang na di Jrat manyang, ya Allah. Neupeuampôn desya kamoe ureueng gampông nyoe, ya Allah, ngon beureukat nan Nabi, ngon Nabi nyang ka neupeulahé keu kamoe, dan Nabi kamoe ka wafeuet, dan kamoe nyoe mandum umat Nabi Muhammad. Neupeuampôn desya ureueng chik kamoe nyang ka hana lé, ya Allah. Neupeuampôn desya ureueng chik kamoe nyang mantong tinggai, ya Allah. Neupeuampôn desya kamoe mandum, ya Allah. Neupeuampôn desya panitia dakwah, ya Allah. Neupeuampôn desya ureueng nyang paleng raya desya dan kawan dakwah nyoe. Nyang paleng raya desya tukang dakwah, ya Allah. Neuseuôt amin bèk neuhi. Neupeuamphon desya mandum, tapi han meurasa até tanyoe ureueng Aceh tameudoa meunan. Nyang meurasa cit meunoe cit keuneuk beuet jaroe mi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم انصرنا يا الله فإنك خير الناصرين. انصرنا يا الله وانصر مجاهدين فلسطين من القوم الظالمين. وانصر مجاهدين فلسطين يا الله من القوم الكافرين. ببركة كعبة بيت الله، وببركة مكة المكرمة، وببركة مدينة المنورة، وببركة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم سلمنا وسلم قلوبنا وسلم توحيدنا وسلم معرفتنا وسلم إسلامنا وسلم أموالنا وسلم أجسادنا. سلمنا يا الله وسلم أهل بلد فلسطين يا رب العالمين. سلم أهل بلد الآتشة يا الله من القوم المنافقين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله، صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله، صلى الله ربنا على نور العالمين محمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Kaji awak, cok na nyoe bèk tinggai. Ana keumantang leubeh dan kurang, kurang dan leubeh, beutôi lakèe meu'ah. Akhirul kalam. Usikum binafsi wa taqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.